Nah, mereka umur 23 hari kalau nggak salah. Ini namanya cimi. Kalau yang putih hitam ini namanya Miki. Dan ini yang hitam yang nggak kelihatan kosong namanya. Ya, kosong ya. Dan itu dua si Jalu. Itu si Kimi. Itu si Abu. Dan itu orang tua dari ketiga anak di kardus. Namanya Belang. Entah lagi ngapain itu dia.